Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. D'Sendung Faszinatioun Motorsport am Juni dauert 40 Minutten. Um Programm stinn zwee Rallyen, Viviers an de Saisonsrallye, awer och zwou Biergcoursse weise mir iech, Wolfsfeld an Eschduerf. Mir starte mat dem spektakuläre Saisonsrallye an der Belsch, déi fënnefte Manche vun hirem Championnat. An engem neie Look presentéiert sech de Skoda S 2000 vum Freddy Loix. Et ass dem Auto seng leschte Course. Ab dem nächste Rallye zu Ypres wäert de Freddy mam neie Skoda R5 un de Start goen. No 5 Speciallen ass hien hei op der drëtter Plaz. Big Attack fir de Chris Prinsen mam Peugeot 208 T16. Am Moment läit hien op Positioun Nummer zwee. De Vincent Verschueren, Véierten nom éischten Drëttel, kann de Rhythmus un der Spëtzt net richteg mathalen mam DS3 R5. Den Hollänner Michael Bex mam Fiesta R5 war no sengem heftege Crash um Rallye de Wallonie erstaunlecherweis rëm hei zu Bocholt um Depart. De Patrick Snijers mam Porsche huet sécherlech net einfach hei Gripp ze fannen op dësem Parcours. 4 mol ass hien dës Joer schonn ausgefall. Hei um Saisonsrallye läit de Patrick no 5 WPen op Positioun 9. Net all ze schlecht schléit sech och den Irlänner Stephen White mam Fiesta R5, Sechsten no 5 Speciallen, trotz Problemer mam Intercooler, wouduerch den Turbo ze waarm ginn ass an den Autoen Ratéen hat. Zwee WRC-Autoe konnten déi sëlleg Zuschauer hei zu Bocholt bewonneren, de Benoît Allain mam Skoda souwéi de Chris van Woensel mam Lancer. De Chris war extrem schnell ënnerwee a läit un der Spëtzt an der Hallschent vum Rallye. Am Bild, De Koen Wink mam Subaru, en hollännesche Pilot, deen an der Vergaangenheet och zu Lëtzebuerg mol um Start war. De Saisonsrallye besteet aus engem gudden Deel aus Schotter. All Joers sinn net all ze vill Autoen um Start, mee Spektakel ass awer ëmmer genuch, heiansdo souguer méi wéi op aner Rallyen, wou 200 Autoe matfueren. éischten 11 Speciallen ass kee vun de schnellsten ausgefall. Zum Schluss muss awer een oder deen aneren opginn, wéi zum Beispill de Chris Prinsen, deen erëm enker ee Rallye net konnt zu Enn fueren. No der zwielefter Special bleift d'Boîte um Peugeot blockéiert an de Rallye war fir eriwwer. Kuerz viru Schluss huet dann och den Hollänner Michel Bex missen opgi mam Ford Fiesta, dee virum sengem Abandon op der excellenter drëtter Plaz louch. Schlëmmer erwëscht awer de Leader vum Rallye, Chris van Woensel. Op der WP 12 kënnt hien an enger laanger Rietskéier mat héijer Vitess vun der Strooss of an d'Illusiounen op eng Victoire ware futsch. Sou heescht den neie Leader no der zwielefter Special, Freddy Loix. De Freddy Loix gewënnt de Saisonsrallye 2015. De Fabien ass nëmmen eemol a 36 Coursse mat enger Pann ausgefall. Immens, wann een dat iwwerleet. 4 mol gewënnt den Auto zu Eper an insgesamt 13 Victoiren ginn op de Konto vum Skoda. Op déi zweete Plaz kënnt de Vincent Verschueren no engem virsiichtege Start an de Rallye. Nom Michel Beck sengem Abandon profitéiert de Steven White nach, fir op de Podium ze kommen. De Benoît Allard ass am Laf vum Dag ëmmer besser eens gi mam Parcours a kämpft sech mam Fabia WRC bis op déi véierte Plaz no vir. Plaz 5 geet un den Hollänner Johan Fees mam Lancer an hannendrun kënnt als Sechsten de Patrick Snijers. Endlech erëm enker op der Arrivée mam Porsche. De Jordan Serderidis ass owes de Siwente mam DS 3 virum Martin van Iersel, Aachte mam Mitsubishi Lancer. Gutt Performance dann erëm vum Guillaume Dillet. Hie kënnt mam DS 3 R3 op déi néngte Plaz a läit an der belscher Rallye-Meeschterschaft op der fantastescher zweeter Positioun. De Steve. Steve Beckert mam Lancer schléisst mat senger zéngter Positioun den Top Ten of. Ze bemierken och nach, dass de Frank Jorissen mam Manta 400 déi historesch Wäertung gewënnt. Déi drëtte Manche vun der Lëtzebuerger Rallye-Meeschterschaft, de Rallye de Viviers am Frankräich, ass nëmmen e puer Kilometer hannert der Lëtzebuerger Grenz gefuer ginn. 9 Lëtzebuerger sinn hei gestart, fir Punkten ze sammelen fir d'national Rallye-Meeschterschaft. Um Programm stounge samsdes den néngte Mee 3 Speciallen a sonndes dann nach eng Kéier 9. Schnellsten um Samsdeg war de lokale Garagist Jeremy Dapoigny mam Peugeot 207 S 2000 virum Hervé Paternot mam Lancer, e weidere Pilot, deen och hei an der Géigend wunnt. Op Plaz 3 da schonn eng Iwwerraschung, hei fanne mir de Lëtzebuerger Tommy Rollinger mam Peugeot 207 S 2000. Och mega séier wärend dësem éischten Dag war de Mike Souvenier mam Renault Clio gudde Véierten. Säi Co-Pilot fir dëse Rallye war den Éisleker Tom Engel. Top Leeschtung och fir de Steve Zimmer, deen sech hei erëm enker mam BMW M3 presentéiert. Hie läit no 3 WPen op Positioun Nummer 6. Iwwerraschend schnell mam Subaru ass och de Yann Munoven Zéngten am Classement General. Et ass dem Yann seng éischt Saison mat dësem Auto iwwerhat. Um Samsdegmoie verdeedegt de Jérémy Dapoigny seng Leaderpositioun. Den Zweetplazéierten Hervé Paternot fält an der siwenter Speciale virun eiser Kamera aus. De Mike Souvenier huet esouwuel mat extremem Speed wéi och mat enger spektakulär Fuerweis iwwerzeegt. Grandios! De Kourtner louch hannert D'Appoigny, Zimmer a Rollinger op Positioun 4, mee kuerz viru Schluss gouf et ee Motorschued um Clio. D'Enttäuschung war natierlech ganz grouss. Beim Equipage Jacoby Tutsch gouf et um Samsdeg Owend Problemer mam Bensinnsdrock um C2 R2 Max. Dës Pann war awer um Sonndeg behuewen an den Equipage kënnt op déi 15. Positioun. En haarden Duell hu sech déi zwee Citroën DS3 R3 Pilote geliwwert, de Patrick Gengler an de Charel Arendt. Op der allerleschter Special huet sech alles entscheet. Schlussendlech kënnt de Charel mat sengem Brudder dem Fränz op déi néngte Positioun an de Patrick Gengler gëtt den aachten. Vu bausse mengt een, vu Meter zu Meter géing de Jan Munhowen mam Auto vill méi schnell ginn. Heen an d'Patricia Wanderscheid, si kommen hei um Rallye Viviers op déi siwent Positioun. Da komme mir un den Tommy Rollinger, Drëtten am General mam Peugeot 207 S 2000. Respekt, hie war hei am Frankräich um Depart mam Belsch Daniel Arends als Co-Pilot. Ze bemierke gëllt et och, dass et eréischt dem Tommy säin zweete Rallye war mat dësem Auto, no dem Rallye Éislek 2014. Et il termine pas deuxième du scratch, mais il est troisième. Euh, je sais que... On peut les applaudir, nos amis luxembourgeois. Ah, ils étaient peut-être venus pour la passe de gagne, mais ils ont peut-être trouvé plus fort qu'eux. Schlussendlech kommen op déi exzellenten zweete Plaz de Steve Zimmer an d'Michèle Brachenbach mam BMW M3, déi sech um Sonndeg Plaz fir Plaz no vir gekämpft hunn. Streff. An de Rallye Viviers 2015 gewënnt de Jérémy Dapoigny mam Peugeot 207 S 2000. Palmarès de l'édition 2015. Vos applaudissements à Jérémy Lapoigny. Alors, on va le faire parler un peu parce que euh, il est vrai quand euh, il va falloir le plus à la faute, ou c'est lui qui s'y Mëttlerweil si mer da bei der Biergcourse zu Eschduerf. D'Meteo iwwert de Weekend war zimmlech variabel, Samsdes gutt, Sonndes schlecht. Erëm ganz vill Autoen waren hei am Éislek um Start. Ganz spektakulär ass de Steve Zimmer gefuer mam BMW M3. Eng 71. Plaz ass sécher Niewesaach, mee eent ass sécher, ënnert de sëllechen Zuschauer ass positiv iwwer de Fahrstil geschwat ginn. Net manner spektakulär wéi de Steve ass och de Bob Kellen ënnerwee gewiescht mam Escort MK2, deen de 64. Gëtt. De Mike Souvenir war mam Citroën DS3 vum Johny Blum ugetrueden a gëtt de gudden 69. De Mike huet awer zum Schluss gemengt, déi modern Maschinnen, dat wier näischt fir hien. De Canio Marchioni start nach eng Kéier an eng Saison mam Fiat 127, 56. Hei am Klassement Scratch. De Guy Demuth, 53. War ugetruede mam BMW vum Duvo Racing. Mir kommen dann un déi 4 schnellst Lëtzebuerger Tourewind-Piloten, déi all vum Véierrad-Undriff profitéiert hunn. De Georges Keipes gëtt de 44. mam Ford Escort. De Cédric Schilling, Drësten, mam Mitsubishi Lancer. Achtantwanzegste gëtt de Charel Valentiny mam Subaru Impreza. A gudde 25 den Nico Schilling, och mat engem Subaru Impreza, dee sou schnellste Lëtzebuerger op Tourewon ass. Eng genial Course ass de Roland Braquet gefuer mat sengem neien Dallara. Mat senger Zäit aus dem leschte Laf kënnt den Éisleker op déi fantastesch 20. Plaz am Classement general. Schnellsten Auto bei dësem Biergrennen hei zu Eschduerf 2015 war den Herbert Stolz mam Porsche 935. Véierten gëtt de Fransous Cyril Frantz mam Norma. Zweeten ass owes de Schwäizer Eric Bergeron mam Lola a souveräne Gewënner gëtt de Lëtzebuerger David Hauser, dee just net ënner d'Minuttegrenz komm ass. Dat 53. Wolfsfelder Biergrennen ass um Päischtweekend gefuer ginn. Wärend der Course si Reenschauer niddergaang an hunn d'Klassement mol richteg op d'Kopp gehäit. Déi eng hate Chance a sinn ëmmer um Dréchene gefuer, bei deenen aneren huet et da gereent a sou waren all d'Favoritten net méi op den éischte Plazen ze fannen. Fatal ass, dass hei an Däitschland déi 3 Manchen addéiert ginn, sou dass all Laf passe muss. De Roland Braquet war rëm eng Kéier de schnellste Lëtzebuerger Formelpilot, gëtt awer am General nëmmen de 76. Och hien war duerch d'Reeschauere benodeelegt ginn. De schnellste Lëtzebuerger hei zu Wolsfeld war de Claude Soisson mam Opel Manta, deen dräimol op dréchener Streck konnt eropfueren. De Claude kënnt op déi 38. Positioun am Classement général. 43 an zweetschnellste Lëtzebuerger gëtt de Bob Kelle mam Ford Escort, wéi gewinnt ganz spektakulär ënnerwee. Gutt ofgeschnidden huet och de Georges Goedert mam Subaru, 44. Bei dëser turbulenter Course um Päischtméindeg. Ganz vir am Training waren déi zwee Lancia S4 vum Jürgen Gerspacher a Bruno Iannelli, mee och de Reen huet hinnen e Stréch duerch d'Rechnung gemaach. Plaz 5 geet un de Peter Naumann mam VW Polo. Véierte gëtt de Bernd Erle mam Opel Kadett C. Komesch gesinn 2015 déi éischt 3 Plazen aus, Drëtte gëtt den André Stellwerk mam 1600er VW Corrado. Op déi zweete Plaz kënnt de Ralf Paulitsch mam Eenter Golf. An iwwerraschende Gewënner ass den Egidio Pisano och mat engem Golf. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.